Malesa di koral aktualmente ku nos ta papia di dje ta Stony Coral Tissue Loss Disease. Esei ta un zin hopi largo, anto p'esei den nos komunidat di marine biologists nos sa yam'el Skittle D. So esei ta hasié net un tiki mas lihé i fásil pa papia di dje. I e ta zona un tiki ménos erg ku un malesa. E Skittle D eigenlijk el a kuminsá na 2014 den e áreanan di Florida. Nan a konstat'é na promé instante i meskos ku kasi tur malesa òf invashon ku ta pasa den Karibe, e ta sigui un ruta ku ta pasa den e Karibe ariba promé, despues e Eastern Caribbean, anto despues e ta bin pa e ABC òf e BCA den e kaso aki. Boneiru a konstatá e malesa den nan awanan na dos dive sites i p'esei nan a sera nan tambe. I ya, e ta di spera ku e ta bai ta na Aruba òf ta na Aruba kaba òf por yega Aruba pronto. Esei ta algu ku nos tur mester ta konsiente di djele. E ta hopi muilik pa prevení ku e ta yega Aruba, pasobra bo no por hinka koralnan den isolashon manera nos por hasi ku hende. E awa ta tur konektá, dus e chèns ku e ta bini ya ta eigenlijk hopi grandi, dus e no ta mas, no ta un pregunta si e ta bini, pero ki dia òf ki ora e ta bini. I pa esei nos mester ta prepará. Te awo Kòrsou ni Aruba tin kasonan konfirmá ku ami sa di djele, pero e por tei einan kaba i p'esei nos ta pidi tur hende pa si nan tin algu ku nan ta sospechá pa nan raportá na nos di biaha, pa asina nos por bai investigá i zòrg pa tur hende ta mas konsiente di esaki tambe. Awo, kon e situashon di e koralnan di Aruba mes ta? Ta un bon pregunta. E koralnan di Aruba nan no ta den un bon estado. Esei ta algu ku a sali tambe den e Carmabi rapport ku a sali komienso di e aña aki. E ta un sondeo ku a wòrdu hasi na 2019 na Aruba. E estado di nos koralnan ta basta abou. I dor di esei ya, ya kaba nos koralnan no ta hopi fuerte, dus un malesa èkstra ta algu fastioso pa nan. I nos mester ta ya, sa tambe ku e por tin su impakto i e impakto por ta grave. E ta hopi importante pa nos focus pa nos hasi nos lamá kompleto, dus ful e rifnan di koral mas saludabel dor di prevení tur e preshonnan ku tin riba nos koralnan i nos rifnan, pa asina e bira mas saludabel di su mes i mas resiliente, e por wanta un tiki mas e sla di un malesa asina. Nos tur sa ku ora bo mes bo no ta sinti bon kaba òf bo kurpa no ta di bon salud, bo no tin, bo no a kome bon òf algu asina, e grip ta dal un tiki mas pisá ku si bo ta ful fuerte anto kla p'e. Dus esei ta algu ku ta pasa na Aruba, tin ya e malesa aki por afektá 30 diferente espesie di stony corals. Esei ke men ku no ta djis un ta bai sufri, pero hopi, un gran variedat di koralnan por haña e malesa aki, por pas'é pa otro koralnan tambe asina. I pa esei nos mester bai prevení p'e plama muchu lihé. I kon nos por hasi esei? Esei ta algu hopi importante tambe. Tin protokòlnan òf tin sugerensianan kon pa laba bo ekipo. Esei ta konta pa divers, e ta konta pa snorkelers, e ta konta pa piskadó. Kualkier persona ku ta laga ekipo den lamá serka di koralnan i bin bèk kuné afó, despues bai un otro sitio, nan por pasa e malesa di un koral p'e otro. I e protokòl pa laba e ekipo ta pa usa un 1% chlorine solution. Dus esei ta un chlor, ya, e no ta Clorox pasobra Clorox ya kaba ta diluted. Dus Clorox ya kaba ta redusí den su porsentahe, dus esei bo mester mezcla ku ménos ku 99. Pero e ta één chlor, chloor riba 99 awa. Anto e ora ei bo tin un bon solushon ku bo por laba bo ekipo, lag'e seka bon, souiso esei ta hopi importante, laga e ekipo seka bon promé ku e bai den lama atrobe. Y banda di esey, ta hopi importante pa nos tur comparti informacion. Ora ta mira algo eyfo cu ta sospechoso di malesa, pa nos por comparti, dus confirma y comparti e informacion aki publicamente tambe, paso e ta na bienestar di nos tur pa nos preveni p'e plama.